West Karbi Anglong Hamren arongsopi along Government of Assam pen Orunodoi 3.0 scheme penang an arni pen havar arat atum kelongle ret akejok penang an katora chetong pon do. Osomar kepacharli pen danglok hem han sang kachonamji aphan katora chetong nanglo. Lasonsi pini Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pen ingpu ponsi 1250 atangka thap ponlo. Lasonsi Socheng constituency arlo sitame bang 3000 abar doji atum ta 1250 atangka anuttin ta longdunlo. Lapen rat atum akesung pen ta asapso akejoi long ponlo. Lapen Orunodoi 3.0 kelongdunde lang atum aphan sitame penap pen amatsi sai klem ponpo. Lapen mo achiklo pensi long ponpo pusi Socheng MAC Hetsing Rongphar pen nangpachinidun. Pini nangchetongdun West Karbi Anglong Deputy Commissioner Sangraga Pani Sharma, DC lapen Socheng MAC Hetsing Rongphar atum pen chetongdun. Hamren pen Bikrom Tokbi report, News 18 Diphu. লগতে নাই। আজি যিগৰাকী ব্যক্তিৰ ওপৰত, যিখন চৰকাৰৰ ওপৰত 3.0 lo, labangso launching ilitum Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma aphan choro lo, lapen ilitum CM Doctor Tuliram Ronghang, lapen dak itum keron amei along District Commissioner West Karbi Anglong pen danglok dak Orunodoi kelong abangphu bangphi atum anta chetonglo, lasi dak Chief Minister pen alamthe dak jumesen jumesen kadokave dak arjudun rapet pen ning arong phrolo, lapen dak kadokave West Karbi Anglong abangke total target 50,000 si pilo, setame 44,000 an ke itum longlo, dak Socheng MAC pen abang itum 3,000 bak longdunlo, lapen laso abangphu an abangke non poisa ta me chethap ponlo, lasi kechengsi apharman abangke pini 1250 abangke alangtum chethap pon longlo, lapen prai abangke longlo, lapen beneficiary kelong abangphu atum anta me alanglitum ison sonni akesung pen abang jokpo pu abangsi ning thelo. District Commissioner pen pulo dak nelitum target ateng pen 6,000 bak dak a-vacancy dolang, lasi latum aphan abang jongsi konoma ne abang account mismatch, Aadhaar mismatch, lahoi do tahai ma mobile number kechokche do tahai, lasi alanglitum aphan abangke nelitum penapdik pen alanglitum aphan ot pi pon thuphetpo. Ilitum abang jasemet pet ke dolo, lapen laso poisa abang jasemet pet ka-cross nangji labangke ilitum sarpi sarbura atum komane ili pei, ili po, lok hai ni hai atum jongsi sodet pote alanglitum aphan dovai nampi nangji, lahoi aphansi kemang dam lapen ilitum asomar aphan jasemet pet konane dorde pechat pechat ahut tiffin katura dokok pote dak tame ilitum khorot pi nangji, lapen halahoi aphansi ke khorot pen ongdung atum abangke aning arong lo je sopinso atum abang ave adak adi tame itum so-arlo atum ta bor-i pi long nang pu abang pi long. পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত আমি আমমিনুঙত আছিলোঁ আজি। এইটো আমাৰ যিটো polling station 112 নম্বৰ আমৰি, তাত আমাৰ highest number of হিতাধিকাৰী আজি আছিলে ইয়াতে। বেনিফিচিয়াৰী প্ৰায় 127 গৰাকী আছিলে। তাত আমাৰ হেডসিং ৰংফাৰ MAC মহোদয়ো আছিলে আৰু সমূহ উদ্যোক্তা আমি ইয়াত কৰিলোঁ। সকলোখিনি আমাৰ আইমাতৃসকল আছিলে। খুব সুন্দৰকৈ অনুষ্ঠানটো হ'ল। তেখেতসকলে আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ সম্পূৰ্ণ ভাষণটো শুনিলে। আজি অৰুণোদয় যি আমাৰ যি লঞ্চ হ'ল গুৱাহাটী খানাপাৰাৰ পৰা, আৰু সকলোখিনি বহুত সুখী গোটেই কথাখিনি বুজি। আৰু আমাৰ ইয়াত যিসকল আছে সকলোখিনি আজি গোটেই কথাখিনি বুজি পালে। আৰু যিসকলৰ যদি কিবা যদি প্ৰব্লেম হয়, যেনেকৈ আমাৰ মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ে কৈছে, তেনেকৈ আমাক লগ কৰিব পাৰিব। আৰু যদি কোনোবা বাদ পৰি গৈছে, আমাৰ নেক্সট ফেজত আমি তেনেকৈ সোমোৱাই দিব পাৰিম বুলি তেখেতসকলক ইতিমধ্যে আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু তেখেত